Tu tu'tun limbong lan te bongi malillin totemo, la umpogau'i misa' lauranna ba'tu dikua tengkana pa'gauran, sitetena diona te samayanna inde suru'na tongkonan banua kabusunganna Puang Matua, tu nanii sangkutu' banne torro to ma'patongan, langngan tingayo mala'bi'na Puang Yesu Karistu, la dipalendu' diona suru'na ma'kalolokanna inde gereja tungka sanganna. Iamoto lako dipoambe'na lan mai kombongan, Bapak Pastor Piket, Bapak Pastor Petrus Bine, Bapak Pastor Yans Paganna, tu ma'jaren lan te bongi totemo. La kukua lako kita mintu' massola nasang, la sita'tanki' angge mairi', la siparapa'paki' sangattu', anna dipogau' te misa' ada', la dipopenggaronto' lan aluk kasaranian ondonganna kita lan Gereja Katolik. Iamoto, maikomi taparapa'i penaanta, tapatu'tunni langngan Puang ri Matua. Dennoupa anna iate ada' la diparandanganni aluk, ma'din la ma'bau busarungngu' lako kita mintu' massola nasang. Ondonganna raka lako tingayo mala'bi'na Puang ri Matua. Iamoto maikomi tatorro rapa', na iatu la nala kataan lan te bongi totemo, iamotu ambe'ta Bapak Pastor Yan Paganna. Akan membuka dengan tanda salib dan pengantar singkat, lalu kusorong lako tu mangka disorongan passanan ma'tambuli dako' ke dako', kulanjutkanni lan ullollo-lolloanni inde tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bissara, belanna mentengkaki' tama layukna pangrande-randean. Iamora to nadirendeni ri tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bissara, anna ia bendan inde bate manurun la tapogau' lan te bongi totemo. Maka mari Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, dengan tetap menjaga protokol kesehatan, menjaga jarak, memakai masker, mari kita laksanakan acara ini dengan hikmat. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dalam persekutuan Roh Kudus bersamamu. Dan bersama rohmu. Lako kita massola nasang, lako Bapak Piket, lako Bapak Pastor Bine, mintu' to sangdua pindan lan te Stasi Tallunglipu Selatan, sia kita mintu' tau lan te tondok tu rampo lan te mabongi totemo. Direnden inde tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bissara. Dako' pake dako', kusalurundunni karampoanna inde tedong ma'bulu sugi'. Apa belanna limbongkomi kamu to manarang untundan-tundan to mamma' nene' manganna sangka', pande ruyang matindo manglentenan panikuan, limbongkomi to sitaranak tongkonan layuk lan te padang Tallunglipu, sisaladan esungan pa'kalandoan sugi'. La kulollo-lolloan dako' inde tedong, La mitulak tingayo boko'ku, la misa'pi' sa'de kanan kairingku, angku lolloanni anna tang sala lolloan. Angku siri-siri, angku denden-dendenanni. Na mendadi misa' tanda kurre sumanga'na to sangdua pindan, la langngan busarungngu' endek bupa'bau pangden dio olona Puang Matua. Maka mari kita laksanakan acara ini dalam ritus Gereja Katolik. Kita awali dengan terlebih dahulu menundukkan kepala di hadapan Allah, menyesali kelemahan kerapuhan kita. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu, saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan mengantar kita kepada hidup yang kekal. Amin. Puang e, Puang e, Puang titanan tallu, tibinnu batu patoko dao masuanggana to palullu. Manasa leuran te tondokna anna pinampiunan te daenan. Apa rampokan dio olomi, o Puang, ussorangi tu mintu'na tau kumua kamu tu la ma'patutana, ma'pasiumbu katanan lan mintu' te penggauran kipogau' allo totemo. Koe iko te padang tuo balo', tiramban mani olo saratu'mu, ke kulanta'ko te kalibassi. Apa natempon toroloki nangka'nang katuoangki, ke la bendanni bongana gau' muri su'baka kalombongan rara'. La langngan nasang lendek sampatikanna bisara. La ungkurre sumanga'i te mintu' pa'kamasemi, o Puang Matua. Kurre, kurre sumanga'na inde padang tiampallen. Saba' parayanna inde daen tiampa' seleng. Kurre, kurre sumanga'na karopokna minanga lambe'. Saba' parayanna randanan tangkelok-kelok. Kurre sumanga'na uma ma'gambu lumu', saba' parayanna panompoko doke-dokean. Kurre sumanga'na alang ma'dandan, saba' parayanna panca tisembang. Kurre sumanga'na inde pare tallu bolinna, saba' sampa' parayanna kati' tallu latengna. Puang e, Puang e. Tang upu' mani kukurre sumanga', tang manimpa' mani kupole parayo mati olomi kamu, kamu Puang tu la ma'pasipatutana, la ma'pasilumbu katanan lan te gau' kiangkaran allo totemo. Kurre, kurre sumanga'na lako pusuku mellao langi', saba' parayanna inde bane'e mennulu rekke. Kurre, kurre sumanga'na ma'bai tora, saba' parayanna kanae beng langi'. Laen dagina sangpatigan napelalan. La unnangngi inde kanae maradonde' tungkasanganna. Tedong dio rampe matampu'. Kanae dio lelean murang, anna sadia diona mai, unnola padang endekan, Anna lambi' tanda kabassekakanna rampo tama tammuan Rantepao lan Pasa' Bolu, anna rampo lan te inan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, inang tempo paneneta, inang turan to dolota, ke la umpabendanni lan dolongan nene' taponene' allo inina, la umpatunannang salle a'riri, dirantei sangsalu rekke, dilappa'i tanete ganna' bilanganna. Iamo padang manuk dikali mengkailung dirantei, iapi anna dikali anna ma'din dirantei, rokkopi dibasse assuru', dipabendanan kapemalaran. Iamoraka tu borongna mangruba te sangayo kalamba'ku lan te ma'bongi totemo. Tanda mekatabe' langngan Puang Matua, anna bendan pole inde banua dilendo Puang lan te padang di Tallunglipu Selatan. Nasorong lako kaleku la ullolloan inde tedong ma'bulu sugi' karambau ma'songgo bisara. Apa dengkomi mane mekutana londong, endek miosik tanda makairi lako kaleku, kumua indara sanganna to bendan sitodo ke diremak. Iamoraka to dipura-pura tongkon lan te padang di Tallunglipu Selatan. Tang la misangara kugandang mindan, tang la misa'bura tandilo miporongi kada. Belanna rampuna sipopassanan-passanan tengkoku lan Gereja Katolik, lan Keuskupan Toraya. Ke bendanni bungana gau', langnganni layukna pangrande-randean. Anna direnden tedong ma'bulu sugi', angku rampo pole ullollo-lolloanni. Rampona lao mai padang Tallu Lembangna, lao mai padang di Makale bassekakanna, tiumba lao mai padang di Sangalla', padang di Sarira. Ia mananai dinai patunannang pasa' bongi allo inina tonna rampo to pilutu tombang tama te tondok Toraya, tonna ditulak buntunna Bone, dilangga' mane tena sendana bunga. Angku rampo pole lan te ma'bongi totemo, rampo sisola to sangdua pindan lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Kurre. Kurre. Kurre sumanga'na. Kurre sumanga'na lan te dannari lambe saba' parayanna. Lan te katurun-turunanna dinanai urrendeng inde tedong ma'bulu sugi' karambau ma'songgo bisara. Tanda kurre sumanga'na to sangdua pindan lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Kurre sumanga'na inde bate manurun saba' parayanna inde bandera sangkamu-kamu, kurre sumanga'na inde sendana bunga. Kayu tang ditololokki, kayu ma'rara tau. Kurre sumanga'na inde padang tuo balo' saba' parayanna inde tu muku-muku. Kurre sumanga'na inde tananan pasa', la ditanan lan te inan iate, lan te pangrande-randean, lan te pa'kurrean sumangatan, lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Kurre sumanga'na inde bamba lu toding, saba' parayanna inde kanda ure mauli. Kurre sumanga'na inde gayang ma'lindo tau, saba' parayanna inde bandera sangkamu-kamu ditanan lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Kurre sumanga'na inde tedong ma'bulu sugi', saba' parayanna buntungan karambau. Kurre sumanga'na inde gai ma'kuli' tundan, saba' parayanna kurresan manuk. Kurre sumanga'na inde pare tallu bulunna, saba' parayanna ke'te' tallu etenna, tumangka ussorong katuoan lako torro tolino. Belanna manda' ia lan baka disura' allo inina inde pare tallu bulunna, bintin ia lan tumballan dianggilo, inde to dolo katuoanna ke'te' tallu etenna, apa belanna mamasena lako torro tolino, naussorong kalena, nampa katuoan torro tolino lan te lipu sanda kasalle. Kurre sumanga'na Rampanan kapa' saba' parayanna, pasulean allo, nanai nene' tipamulanna lan te lipu sanda kasalle. Rampomi pale tama te kasipulungan batu to sangdua pindan pabendan banua ni lindo Puang, langngan takurre sumanga' inde pakulo paraya. Kurre sumanga'na mendaun sugi', saba' parayanna menta'bi eanan. Den upa' napoupa', paraya napoparaya, anna langngan pole mendaun sugi', to sangdua pindan lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Napantang tammu-tammuan nene' rompa-rompasan, anna sitammu mara tallu lolona sirompa patang taulinna. Lolo tau, lolo tanaman, lolo patuan, na bangunan banua. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Direnden mende tedong ma'bulu sugi', sia kalamba bai ma'kuli pindan, na manuk ma'rombe sarita. La kusallu rundun karampoanna tama te tombak lepongan bulan. Tama te tombak Toraya, situru' tu tialling tama matalinga duangku dengan nene' kuponene'. Todolo kupotodolo, kutontong kuporara-rarana, kupobuku-bukunna, kupolomba-lomba makalise'na kumua. Iare to nadolona to nakulla di rampanan tang sisara pa ia tu langi' na lino, tang simanta mambela pa ia Batara Tua na lipu sanda kasalle. Turu-turu to mamma' mere Puang Matua dao tangngana langi'. Lenga' pengamilo to pabanan dao masombana to palulungan. Na ma'kada kumua la kupasisarak aku langi' anna lino, la kupasimanta mambela Batara Tua na lipu sanda kasalle. Napasisarak mere Puang Matua Batara Tua anna lipu sanda kasalle. Nagaragami angga maritik lan te lipu sanda kasalle. Nagaragami bulan dao langi', nagaragami bentoen, dadimi bentoen tasak dao langi'. Dadimi angga maritik lan te lipu sanda kasalle, apa tang dadi pa ia torro tolino, tang kombong pa ia to sanda rassana. Ma'kada mere Puang Matua kumua la kugaraga ku torro tolino, la kukombong ku to sanda rassana. Nagaraga mere torro tolino, tang kombong to sanda rassana. Nalandu lalani menane tangkaroan rokko liku mandalan diong to mata wai. Naseno tinggi diong liku mandalan, naimbong penamile diong to mata wai. Tutumi tanga-tangngana langi'. Digollo rara'mi tama sawan sibarrung, dipakuamboran tama suling pada dua. Digollo rara'mi dio salianna sawan sibarrung, dipakuamboran dio biringna suling pada dua. Apa nyo'ko ia torro tolino tang ma'kada-kada, unnesung ia tang sumu-sumu. Dilando lalannimi datunna angin langngan kalandona buntu. Dilingka pa'taunanni langngan layukna tanete, ditanannimi dalla' pesalusuan datunna angin dao kalandona buntu. Apa mekutana londong ia datunna angin dao kalandona buntu kumua, apa rasi kedangalanang tu ditananna ri dalla' pesalusuan. Ma'kada ri Puang Matua lako datunna angin kumua, dadi torro tolino kombong to sanda rassana. Apa tang dadi tang ma'kada-kada, unnesung tang sumu-sumu. Jadi la lendu'ko tama tombong to matanna torro tolino, anna bendan tondok sumanga'. Ma'kada tu datunna angin dao kalandona buntu kumua, manoka nakula sitorro, to dan torro tolino mengkauling nakula sangbuaga kale to sanda rassana. Ma'kada ri Puang Matua kumua, manoka rame la sito'dang torro tolino mengkailing lara sangbua kale to sanda rassana, dako' pake dako'. Ke nalambi' matua induk torro tolino nadete' banu karurungan, to sanda rassana musumurru' dao bulu saratu'na, dao pa'barusanna. Iamo te persiate napake nene'ta to na te jomai, ke denni to tang ditiro batang rabukna male dipoyon angin langngan kalandona buntu. Iamo te persiate napake nene' taponene'. Tutumi ri Puang Matua tanga-tangngana langi', dio salianna sawan sibarrung. Napatamami batang kalena torro tolino. Datunna angin, bendanmi torro tolino ponno sumanga'. Bendanmi lan kamatotoran, lan katuoan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na, dadimi torro tolino kombong to sanda rassana. Dadi lan tangngana langi', dio salianna sawan sibarrung. Ini versi pertama dalam kisah penciptaan menurut versi Sawan Sibarrung dalam Somba Tedong. Versi kedua, versi yang lain dikisahkan bahwa ketika laki-laki diciptakan, dia belum melihat pasangannya yang sepadan. Maka dikisahkan dengan syair yang indah dalam Somba Tedong kumua, Dadimo ia datu muane kombong di to sanda rakkana, pa tang natiroi mata duanna sangdeatanna, tang nata'pai mata sangkapuanganna. Mekutana londongmi datu muane lako Puang Matua kumua, tang natiro aku di mata duangku sangdeatangku, tang nata'pai mata sangkapuangangku. La kurampananni kapa'. Apa ma'kada Puang Matua lako to datu muane kumua, malemoko rekke ulunna langi' daya karopokna Batara, dedekki batu laulun, anna tassu' lokkon loe rara'. Umpatiangka'mi kambutu' maringanna datu muane, rekke ulunna langi' daya karopokna Batara, undedek ba'ba manikna simbolong manik lan batu laulun, ungkalapan panggulawanna lokkon loe rara'. Apa tang tibukka ia batu laulun, belanna ma'kada batu laulun kumua, to nariana' aku sukaran aluk, to nasalanan aku pessara'kasan. Tang tibukka ia batu laulun, tang tikillang kumila kalle-kallean, belanna rampo siria sukaran aluk, tang sisaladan pessara'kasan. Sulemi datu muane dao mai ulunna langi' umparra wai mata bulawanna, mekutana londongmi lako Puang Matua kumua, natiromo mata duangku sangdeatangku lan batu laulun, nata'paimo mata sangkapuangangku lan kumila kalle-kallean, apa tang tibukka ia batu laulun, tang tikillangi kumila kalle-kallean, apamora naposaba'? Ma'kadami ere Puang Matua lako datu muane kumua, na la tibukkara batu laulun, la tikillangra kumila kalle-kallean, anna tang siriako sukaran aluk. Alamoko piong sanglampa sola urasa sangrandanan, ammu tole lando lalan lilana rekke ulunna langi', daya karopokna Batara, ammu dedek ba'ba manikna simbolong manik lan batu laulun. Unnalami ade' piong sanglampa datu muane, sola urasa sangrandanan, anna tole lando lalan lilana rekke ulunna langi' daya karopokna Batara. Undedek ba'ba manikna simbolong manik lan batu laulun. Ma'kada ade' batu laulun kumua, to nariana' aku sukaran aluk, to nasaladan aku pessara'kasan. Ma'kada datu muane kumua, rampona' siria sukaran aluk, sisaladan pessara'kasan. Tibukka'mi ade' ba'ba manikna simbolong manik, tikillangmi ampang bulawanna lokkon loe rara'. Lan randukmi ade' dipondok alukna rampanan kapa', daya ulunna langi', daya karopokna Batara, dio olona Puang Matua. Versi iamote tu napake Toraya totemo ke male melamar na ma'dedek ba'ba. Male melamar nandedek ba'bana baine, iamote versi iate napake rampo siria sukaran aluk, sisaladan pessara'kasan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na alukna rampanan kapa' daya ulunna langi' daya karopokna Batara, dipondok dio olona Puang Matua. Allo kesonda allo, bulan kesonda bulan, taun kesonda taun. Samimbaka-bakanami ade' torro tolino lan te lipu sanda kasalle, unggaragami banua-banua bassi, ungkombongmi salle ariri, ditambaimi manarang pande diong li ranggaina, male untiro datunna kayu tama tangngana pangala', tama kurra manapa'. Tiumbami ade' pande manarang tama pangala' taman, tama kurra manapa' sikolong lase Mataram. Betau manna tu natiro uru nata apa matanna sola nangka mali te bumbungan. Kayu manapa' dilelleng mengkailing dila'boi. Ia pia na dilelleng anna ma'din dila'boi. Rokkopi didandanan sakke dibatoran suke dalame. Tang mebali melo ade' datunna kayu lan tangngana pangala'. La nalelleng to manarang pande. Tang umbengan ia kalena datunna kayu lan tangngana pangala'. Mebali tang melo ia datunna kayu lan tangngana pangala'. Sulemi manarang pande, mekutana lako pa'palumbangan lan tondok kumua, tang mebali melo ia datunna kayu lan tangngana pangala'. Ma'kadami te mai pa'palumbangan lan te tondok kumua, alamoko manuk sella' mabusa baba'na, malia rombe-rombena, ammu tole lando lalan lilona tama pangala' taman, tama kurra manapa'. Dialami ade' manuk sella' mabusa baba'na, malia rombe-rombena, iamo datunna manuk lan tangngana pangala'. Diumbami manarang pande tama pangala' taman, mebali melomi ade' datunna kayu lan tangngana pangala', dilellengmi datunna kayu lan te kurra manapa'. Ganna'mi datunna kayu, ditambaimi sangtondokna diong li sangbanuanna, male la umpatassu' kayu lan mai tangngana pangala'. Susi buntu menono', tanu te unnola lalan, anna to umbaa kayu, to umpassan salle a'riri. Rampomi ri tama te tangngana tondok, digaragami salle a'riri, dikombongmi lan dolona. Langnganmi nakurre sumanga', endekki pole paraya, mentengka tama layukna pangrande-randean, anna direndenan inde tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bisara. Ia dukamora napopenggaronto' kurrean sumanga'ta lan te allo totemo, belanna mentengkaki' tama layukna pangrande-randean, inang tempo umpanene'ta, inang aturan to dolota, ke mentengkai tama layukna pangrande-randean, direnden tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bisara, diala bai ma'kuli' pindan sola manuk ma'rombe sarita. Tanda bilangna kumua mentengkaki' tama layukna pangrande-randean, mentengkaki' tama pa'kurrean sumanga' ma'kalolokanna kaperokan. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Tedong te kulambi', karambau kukaratui. Iko tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bisara. La kulollo-lolloangko sangattu tempo, la kusiri-siriko, la kudenden-dendenangko. Apa musalla-salla ona', mudoko-dokoi ona', tang mupopentau ona'. Inang alukna nene'mu, inang sangka' to dolomu. Inang alukna nene'ku, inang sangka' to doloku. Manda' kulese ulangna, kukalungkung rendenanna, kutoe lomba-lombana. Parendenmu susi riti. Parendenmu susi riti. Ritinna to sangdua pindan lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Kaleke'mu Ponto Lola. Kaleke'mu Ponto Lola, kaleke'mu Ponto Lola, Ponto Lola kaleke'mu. Ponto Lolana to sangdua pindan, to sangirisan boru-boru lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Bissa balusu isimmu. Bissa balusu isimmu. Balusunna to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori, lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Illongmu ma'gello patoko. Illongmu ma'gello patoko. Patokona to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Mata koton bulawan matammu. Mata koton bulawan matammu. Bulawanna to sangdua pindan. Bulawanna to sangirisan gori-gori lan te Tallung Lipu Selatan. Kasubemu susi pantutukan bulawan. Kasubemu pantutukan bulawan. Bulawanna to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Lilamu susi gayang pibuak. Gayangna to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Tandukmu suke bulawan. Tandukmu suke bulawan. Suke bulawanna to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Talinganmu ma'raeng doti. Talinganmu ma'raeng doti. Dotina to sangdua pindan, to sangirisan gori-gori lan te Stasi Tallung Lipu Selatan. Kalungkungmu sora pindan. Kalungkungmu sora pindan. Sola pindanna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Buntumu ma'erunnalang. Buntumu ma'erunnalang. Erunnalangna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Bulummu Darun Bulawan. Bulummu Darun Bulawan. Bulawanna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Balulangmu Latong Boko. Balulangmu Latong Boko. Latong Bokona to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Tikkomu Tekken Bulawan. Tekken Bulawanna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori lan te stasi Tallunglipu Selatan. Palusummu Kapu' Baka. Palusummu Kapu' Baka. Kapu' Bakana to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Raramu Susi Kaseda. Raramu Susi Kaseda. Kasedana to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Atemu Susi Pamuntu. Atemu Susi Pamuntu. Pamuntu tang tiopetna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Bane'temu Bambang Kila. Bambang Kilana to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Sumbung Sari Tataummu. Saritanna to sangdua pindan, to sangirusan bori-bori, lan te stasi Tallunglipu Selatan. Iko tedong ma'bulu sugi' karambau ma'songgo bisara. Tang sundun didolokna mani kusa'bu maya-maya batang dikalemu. Tang upu' pendaunanna mani Puang Matua marau dao tangngana langi' umpasundun di langngan lolokna umpaupu' langngan pendaunanna. La musorongmo batang kalemu, la musorong lako Toba, to sangdua pindan lan te stasi iate. La mendadi tanda kurre sumanga', musarungngu' dio olona Puang Matua, mupabau pangden. Anna tontongra Puang Matua untarima kurrean sumanga'na, na tontong papauran-uran dalle mamase lako tondon to batangna massola nasang. Na tontongra Puang Matua urrendenni langngan tampona limbong, unnayokai langngan sapana minanga. Anna tontongra Puang Matua umburai lindo massakke, umpi'pikki tanda madarinding lalu lalan katuoanna. La mendadi tanda kurre sumanga'na ko to ma'rapu, to sangdua pindan lan te stasi iate. Iko tedong sundun garagammu, melo tampa rapamu. La musorongmo batang kalemu sola penaammu lako to sangdua pindan lan te stasi iate. Angku palakuangko pole passakke langngan Puang Matua, kumua, Puang e, Puang e, Puang e. Bungka' sedengmi ba'ba suruga, pillangmi pentiroanna Batara. Ammi rampo dao mai, ammi sae inde te inan iate. Rampo sisola to sangdua pindan, to sangirusan gori-gori, lan te pa'kurrean sumanga' polean paraya. Rampo sorong passakke lako mintu' to sangdua pindan lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Mipassakkei te tedong ma'bulu sugi', karambau ma'songgo bisara. Mipassakke te bai ma'kuli' pindan, mipassakke te manuk ma'rombe sarita. Mitarimai kurrean sumanga'na to sangdua pindan lan te stasi iate. Ammi tontong misisolanni lan lu mintu' lalan katuoanna. Mibagi dalle' mabilangan lan lu mintu' lalan katuoanna, la torrona lan te tondok la malena dio lu padang mambela. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, natanda kurre sumanga' lan te inan iate, busarungngu pole dio olomi, bupa'bau pangden dio tingayomi, ammi tarimai kurrean sumanga'na massola nasang. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, na mintu' tanda kurre sumanga' maondonganna ma'rupa inde tedong ma'bulu sugi', bai, anna manuk, sia mintu' tanda kurre sumanga' nasorong mati' olomi, la mennala inan dio olomi, mipopembali dalle' passakke lako tondon to batangna. Mipassakkei te tanda kurre sumanga' lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Inang tempo paneneta nanga kumua denno upa' tapoupa' anta dipi'pikki uai sangpindan sola sakke sanggori-gori anta masakke mairi' marudindin massola nasang. La kupi'pikki uai pindan, air suci atau air kudus, inde tedong sola bai na manuk. Denno upa' na mintu' tau lan te Stasi Tallunglipu Selatan, la tontong masakke mairi', marudinding massola nasang. Kita bersyukur juga atas rahmat kehidupan yang senantiasa diberikan oleh Allah kepada kita. Tontong bang massuka tae' dio indo'. Tandana kumua tang la tappu' katuoan la tontong disorong lako tau lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Ditimba tang ma'ti dalle' lu dio Puang Matua, tapalakuanni passakke langngan Puang Matua. Puang Matua Ambe' to makuasa, kipalakuan passakke inde barra' tanda katuoan tontong la mipalempan lako taummi lan te Stasi Tallunglipu Selatan. Belanna tontong kikilalai, kikatongananni tu kada nasedan sarong te mai nene' kiponene', todolo kipotodolo, karampoanna inde pare tallu bulinna lako kami torro tolino lan te tondok Toraya. Kumua ia de' tonna dolona manda' ia pare tallu bulinna lan baka disura', bintin ia todolo kapuanganna, kete tallu etengna lan tumballan dianggilo. Apa ma'kada lako Puang Matua kumua mapussang na aku lan baka disura', makamu na aku lan tumballan dianggilo. Ma'kada de Puang Matua kumua melomo kita inanmu lan baka disura', maballomo isungammu lan tumballan dianggilo. Apa ma'kada de takke buku nene'na pare tallu bulinna kumua tang lobo'ko dadingku lan baka disura', tang kasalleko isungangku lan tumballan dianggilo. Ma'kadami de Puang Matua kumua na umba inan na kita inanmu. Mebali de takke buku lako Puang Matua kumua la songlo' na rokko setukna minanga, angku sisawadan lombu masakka, angku tang sipodololo, angku tang simpuaka, na tumare-mare lobo'ku, ma'ganda-ganda daungku, Nakupamuntu tang pi'peng naseng selekangku torro tolino tau mata. Tonganni dipare tallu bulinna dao mai tangngana langi', tama te tondok Lepongan Bulan, ussorong katuoan lako torro tolino. Iamo rapi kurre sumanga' matiolomi o Puang, kumua tontong misorong katuoan lako kami torro tolino, mondonganna taummi lan te padang di Tallunglipu, lan te stasi Tallunglipu Selatan, angki tontong malaku passakke lako te barra' batu pare tallu bulinna kumua passakke Puang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Den sia upa' napoupa', paraya napoparaya mintu' taummi lan te stasi Tallunglipu Selatan. La tontong misorongan katuoan lalu lan katuoanna. Den sia upa' napoupa', paraya napoparaya, mitontong passakkei te pare lan te padang di Tallunglipu, nalangngan lokkon te saratu' membua malaku. Ussorong katuoan lako mintu' tau, ungkamali' katuoan diona pare tallu bulinna. Belanna Yesu Kristus Anak Tungga'mi, tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. La kusimbolkan dirok te tedong. Belanna mentengkaki tama katorokan la kusimbolkan dirok. Macam pamelambi' napatarru'i panitia, dipatingorekke ulunna langi', na dirok bagian wirinna, kita napattendong. Kusimbolkan bang dirok bagian wirinna. Belanna mentengkaki tama katorokan. Mangka disimbolkan dirok. Besok pagi dilanjutkan oleh panitia. Bagian wirinna ditobok tongan dirok. Kalau misalnya besok ini jadi dirok ni ke bisa ina pambura rarana tassu'. Jadi mangka to misampan susi bai. Jadi tae' na disampan susi tedong, saba' disanga bai buaya te, disampan susi bai. Na diparessa tu pa'dunna, kumua pa'du apa pa'dunna, ia la mendadi tanda sambayang, la melo pa'dunna, la melo dalle' lako to ma'rapu tallang ba'tu lako to umat lan te stasi iate. Mari kita tutup dengan doa Bapa Kami. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tama sambayang. Puang Matua, Ambe' to ma'kuasa, tu Puang titanan tallu, tirindu batu lalikan, tu biasa kisa'bu Puang Matua Ambe' belanna mangka ungkombong langi' sia mintu' issinna. Kisa'bu Puang Matua Anak belanna mangka rampan di lino mendemme' kapadangan. Kisa'bu Puang Matua Penaa Masallo' belanna tontong mepataranak lan te lipu sanda kasalle. Kamumo Puang titanan tallu, tirindu batu lalikan dao tangngana langi', tu tontong no'ko' dao ma'lelok lilinna, dao messaliluanna, dao messaloko batunna, suruga tungkasanganna. Kamu mangka kinanai ussorong inde tanda kurre sumanga' lan te danna ri lambe', tanda kurre sumanga'na taummi lan te stasi Tallung Lipu. Torromira la kikampai bua ma'lapu'na mipalolong minna' lako batang kalena massola nasang, lako mintu' taummi lan te stasi Tallung Lipu, paka-pakanna taummi lan te padang iate. Mitarimai te passambayangan kisorong mati' olomi, umpotete Yesu Karistu Anak Tungga'mi, tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Sebelum kita akhiri ibadat singkat kita malam hari ini, masiang iatu umat bisa nala tu rara tedong, napalakoi kudena ditoding rara. Nagaragai salib, tanda salib dio kudena, iamo disanga ditoding rara. Tetapi rara ia tedong la disempurnakan dengan rara dalam kurban perayaan Ekaristi, rarana Puang Yesu. Jadi tidak selesai dan tidak berhenti pada rara tedong, rara bai, rara manuk, tetapi disempurnakan dalam kurban Ekaristi. Saya kira Pastor Bine sudah jelaskan kepada kita. Jadi, supaya apa yang dilollo-lolloan dio kalena tedong nina bisa membuah lako kamu. Denno upa' minnampui lola', minnampui bulawan, minnampui katuoan, dan senga'-senga'na. Iate barra', dako' bisa nabaa, ya. Jadi, mangka kusanga mangka duka najelaskan Pastor Bine, tallu te bingka', bingka' manuk, bingka' bai, bingka' tedong. Ma'tallu rara. Jadi, itu, ya. Jadi, kita Gereja Katolik tetap memelihara tradisi, termasuk tradisi seperti ini. Jadi, pertanggungjawaban saya yang bertanggung jawab kepada uskup, karena uskup yang meminta saya untuk melanjutkan tradisi ini. Maka mari kita terus memelihara tradisi leluhur kita yang suci dan sakral. Mudah-mudahan mendatangkan juga rahmat bagi kita yang akan disempurnakan dalam perayaan-perayaan gereja, dalam sakramen-sakramen yang sudah dijelaskan oleh Pastor Bine. Kita tutup acara kita ini dengan berkat penutup. Kita tutup dulu dengan berkat penutup. Narondongkomi Puang Matua massola nasang, totemo sia tontong sae lakona. Lempan passakkena Puang Matua, rapak-rapakna To Kumombong lako kamu massola nasang, lako mintu' tau lan te stasi Tallung Lipu Selatan, la torrona lan te tondok la malena dio lu padang mambela. Lempan passakkena Puang Matua lako kita mintu' mangka unnala kataan, sia la unnala kataan lan te pangrande-randean. Lempan duka passakkena Puang Matua lako kita mintu' tau lan te tondok Tallung Lipu, nanai bendan inde banua dilindo Puang, langngan takurre sumanga' endek tapole paraya. Sia lempan pa'kamase pangrondongna Puang Matua anta sikambela dio mai saki ma'posanga-sanga, tu tontong takatangka, takataku' massola nasang disanga korona. Napassakkekomi Puang Matua lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Dengan demikian, doa singkat kita sudah selesai. Syukur kepada Allah. Nah, bagi-bagi, bagi-bagi. Iya. Ada sisangraku. Diraku-raku bang la minanna tama kapiten dio banua de. Anna tontong sialangan-langanna tu barra' lan kapiten. Siarangan-ranganna. Na ulendui kami to sangkapanan nao, to sangiro sanggori-gori, inde te Tallung Lipu Selatan. Kikua kurre, kurre, kurre sumanga' lako ambe'ta Pastor Yans Paganna, tu mangka umpasundunni langngan ma'kalolokanna, inde ada' sia dipopenggaran to lan aluk kasanganian, tu disanga ma'sumba tedong. Kutoropa Kurre, kurre, kurre sumanga'. Padang to, la tarruki.